Dia ngasih yang ngajarin siapa? Tuh yang tuh gurunya tuh. Bukan tua gapatma pakai. Nah, lagi ya. Oh, iya. Dung-dungnya kelebihan. Lagi. Pas dung. Ayo, lagi ayo. Ini masih ikut ya? Bawah. Ya, pas. Puter. Lagi. Bukan begitu. Ah, doang. Lagi. Lagi. Yo. Tiganya udah terlanjur begitu. Udah begini ngajarinnya. Enam kan harusnya langsung di babak empat. Emang iya. Empat. Berubah ini jadinya. Ini yang rubah ya. Ya siapa yang rubah? Gua kagak rubah. Oh iya ngajarin siapa ya? Gua mah ngikutin. Ngajarinnya mah bener. Hah? Ngajarinnya mah bener. Yang mukul siapa? Dung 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 pak dung pak dung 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 pak. Oke, gas. Langsung dari situ udah mulai. Iya. Habis itu. Bilang balik aja dari sorry gitu yang Pertama salah di Berarti kota cuma bawa itu. Iya. Tadi kan salahnya satu. Jadi dirubah. Bungkus dulu. Lulus. Alhamdulillah. Belum.